ទស្សនាអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំចូលតាម Facebook មួយមិត្តភក្តិដែលវិជ្ជា account ហើយពេលដែលយើងវាយ email ទៅគឺបើកតដល់ទេឥឡូវខ្ញុំចូលវីដេអូមួយគឺជា email នៃទៅពេលហ្នឹងគឺ Facebook ដែលយើងលេង comment ច្រើនគឺអាចនឹងគេទៅចូលក្នុងបញ្ជីខ្មៅពេលយើង login ទៅវាចេញនេះវាដាក់ your account is temporarily locked នេះអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចេញបែបហ្នឹងគឺយើងចុច continue ទៅហើយអាខាងចំណុចលើគេនេះ identity photo of friend ហ្នឹងយើងឆ្លើយចំនួន friend នៅពេលយើងចុចលើហ្នឹងគឺវាឲ្យយើងរើសរូបថត5បានវា verify ឲ្យយើងបើក account វិញអញ្ចឹងយើងចាំបាច់គិតច្រើនយកឲ្យ like ask your trust context ព្រោះហេតុមកពេលចូលដល់កន្លែងហ្នឹងយើងមើលក្នុងចំណោមមិត្តភក្តិយើងវាមានចំនួន5នាក់អញ្ចឹងវាផ្ញើលេខកូដទៅក្នុង5នាក់ហ្នឹងវាផ្ញើលេខកូដឲ្យយើង verify ហ្នឹងវាមានចំនួន3នាក់អញ្ចឹងបើយើងដឹងលេខយើងអាចនឹងផ្ញើលេខទូរស័ព្ទនឹងឆែកមើលលេខហើយយើងតេតគេតទៅស៊ូ8សុំលេខកូដនឹងយកមកដាក់ក្នុងចំណុចចំណុចទាំង3នេះតែបើយើងអត់ដឹងទេយើងអាចមាន Facebook ទៀតយើងឆាតទៅគេទៅស៊ូគេទៅក៏បានដែរអាហ្នឹងជាចំណុចមួយពេលដែល account យើងវាជាប់បញ្ហាបែបហ្នឹងគឺពិបាកមែនទែនអញ្ចឹងពេលដែលយើងបង្កើតយើងត្រូវតែប្រដឹងហ្មងនៅលេខទូរស័ព្ទរបស់យើងនឹងដើម្បីទៅចាំលេខទូរស័ព្ទនិង email របស់យើងនឹងសម្រាប់ការពីនៅពេលដែលខោនរបស់យើងគឺវាឡូតអញ្ចឹងគឺគេប្លុកអញ្ចឹងបើសិនជាយើងអត់មានលេខទូរស័ព្ទហ្នឹងអត់មានអ៊ីមែលទេគឺយើងធ្វើអត់កើតទេ Facebook ហ្នឹងគឺខូចចោលហើយអត់មានវិធីណាមានយើងឆែកមើលយកតាម friend មើល verify មានវិធីមួយទៀតដែរប៉ុន្តែវាយូរយើងធ្វើទៅវាអត់ងាយស្រួលទេនឹងការ verify របស់ថត friend 5នាក់ហើយចុះបងប្អូនមាន friendព្រេនក្នុង Facebook យើងមានដល់3 4000អ្នកហើយអញ្ចឹងក្នុង5អ្នកយើងអាចដែរស្គាល់មុខទៀតបើយើងដែរស្គាល់មុខទៅយើងឆ្លេចឈ្មោះដឹងតែបើយើងអាចដែរស្គាល់ឈ្មោះផងយើងឆ្លេចឈ្មោះធ្វើមិនអញ្ចឹងវាដឹងឥឡូវខ្ញុំឆែកមើលលេខទូរស័ព្ទមិត្តភក្តិដែលខ្ញុំស្គាល់នៅក្នុងហ្នឹងគឺមានស្គាល់3អ្នកអញ្ចឹងខ្ញុំឆែកលេខទូរស័ព្ទខ្ញុំមានលេខទូរស័ព្ទខ្ញុំឆែកមើលទៅគឺគេទៅគេសួរគេបើកាលណាក្រុមហ៊ុនហ្នឹងគេផ្ញើទៅក្នុងចំណោម5អ្នកហ្នឹងគឺគេបញ្ជូនលេខកូដហ្នឹងទៅឈ្មោះ5អ្នកហ្នឹងហើយហើយបើគេអត់ដឹងគេឆែកឲ្យគេឆែកឲ្យទៅបើថាគេសួរយើងសួរគេថាមានឃើញមេសេខខាងក្រុមហ៊ុន Facebook ផ្ញើទៅអនអញ្ចឹងបើសិនជាគេថាមានអាហ្នឹងគេហៅឲ្យយើងបើថាអត់មានទេគឺអត់អាហ្នឹងនឹងលេខទូរស័ព្ទរបស់មិត្តភក្តិហ្នឹងគឺម៉ៅឃ្លីតែម៉ៅឃ្លីទូហ្នឹងតែកន្លែងនេះលេខនេះខ្ញុំសូមកាត់ចោលហើយ Facebook នេះគឺមិនមែនធ្វើលក្ខណៈបោកប្រាស់បងប្អូននេះគឺអខោមកជាប់ពីជាប់អញ្ចឹងមែនហើយអញ្ចឹងយើងចំណុចហ្នឹងវាពិបាកដែរយើងត្រូវដឹងលេខ45អ្នកបើ45អ្នកហ្នឹងយកដឹងលេខទូរស័ព្ទទេយើងត្រូវមានគេខោន Facebook ណាមួយថាទៅទូទៅ45អ្នកហ្នឹងតែបើយើងមិនចង់លបាក់ទេមានគឺនេះទៀតតែយើងត្រូវតែមានកាលណាយើងបង្កើត Facebook ហ្នឹងយើងត្រូវដាក់លេខទូរស័ព្ទផងដើម្បី verify នៅ account របស់យើងហេតុអីបាន Facebook ហ្នឹងវាចេញមកអញ្ចឹងវាជាប់អញ្ចឹងដោយសារបងប្អូនហ្នឹងលេង comment ដូចថារូបអីមួយរូបតុក្កតាឬក៏រូបអីអញ្ចឹងណាគេដាក់បំរាមការហាម5របស់គេហ្នឹងទៅយើងមិនទៅច្រើនវាលើសលុបទៅគឺគេប្លុកយើងចោលអញ្ចឹងបើយើងបងប្អូនដែលរស់ស៊ីវិញយើងត្រូវដាក់លេខទូរស័ព្ទហើយនិងអ៊ីមែល Facebook ហ្នឹងយើងត្រូវចាំផងបើយើងអត់ចាំទេបើអ្នកដែលរស់ស៊ីតាមអនឡាញហ្នឹងលុបលទ្ធផលលុបអីហ្នឹងកាលណាតែលេងមកតែចេញអញ្ចឹងចោលហើយបើអត់ដឹងអ៊ីមែលអត់ដឹងលេខទូរស័ព្ទ Wi-Fi គឺវាមិនខូចអញ្ចឹងយើងត្រូវខាតធ្ងន់អញ្ចឹងពេលដែលបងប្អូនលេងគួរតែដាក់ចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងគឺត្រូវដាក់
đặt lấy chú ra một bây verify nó có lấy email là anh trên rõ về nó không cả là dự ca phía cái Facebook dưới cái khối tấu cái đó dự trên chân cứ dưới ai xong cụ bàn cho ai chú bàn nơi chúng tôi để dân khôn chân bởi dân đã tế cứ vừa bài cả nhà trình chặt mối cho tôi su cho kê muối muối từ gạt người su lâu lại nó những đặt lấy cú sập và bay xá lấy cú sập một sợi dây và lấy cú sập ná đã đặt bay thì đặt sớm thì họ đặt cháu luôn tại làm kho mà trong cối một cây dây cây tới giờ cây dây thành như tất cả việc hậu dây này lấy cú sập về lấy để buôn sáng thì giờ hậu dây mà dây thì tới trong muốn được nhau chỗ được lại nhờ việc nhà tôi cho lại rút kiệt nữa này việc nhà tôi lại rút kiệt để cái đặt hàng lên được mình nữa đi lấy tủ sập một cái nhưng mà để qua một nâu nâu tốt mình nhẹ bay nhẹ lắm đi lấy tủ sập tôi như phải vừa lấy anh đã để người ta vừa ăn miên đấy thì gặp miên mi xây tàu không pram nè nó gặp miên mi xây tàu người ta còn đang thả mi xây tàu là na để gặp miên mi xây tàu bay nè ấp phi nè miên mi xây tàu nhé tôi dùng quay một group bay giờ lắm đấy lấy cam phật đó lấy bây giờ lắm cứ lấy cốt buôn tùng lấy cốt để kịp nhà tao nè để kịp tao mục tiêu của mà nó từ nhà tao buôn tùng bây giờ đặt nhân lấy cốt bị bay nhẹ thằng lên máu rồi dân chơi thằng nhú và tao là chân chân đã lấy chú sạm mua mà bay lồn mà nó đã lấy chú sạm đó hay dân chơi thằng nhú thì chơi thấy cứ gặp áo thì vừa lên bên đâu nó vừa lên bên tùng trên lên chơi vào mấy hai dân chơi vừa về về dân thì hay biết thích security code thu your phone nên dịch lấy thằng lên mình tới cảm ơn đã lấy chú sắm bằng bằng bị tranh chuyện chồng với chơi còn nhiều tiếp nè cứ lấy chú sắm con pet pet cùng bay pet mũi rồi cài buôn nó đầy việc nhà lấy code cho nó cài dân đã verify lấy chú sáp năng chân tên chân đặt lấy những chân thầm như tàu bây giờ đã lấy chú sáp tới từ Facebook vào con khấu từ hoặc mình ấy chú dùng chú hút bán này mình chân dịch trâu ca lấy chú sáp muối chạy lẹ như ra tại những bàn bọc được ai muối bàn dân đặt tàu và nó cà phê thế này là mình tụ bàn lấy cột này lấy cột mà phái đi lấy cột từ tạm một kẹt nhưng tê từ cái cần từ lấy từ tạm cha khâu cái nhà mà ôi mà lấy cột của môi sông lấy cột lại người bọn phụ là rô sư tam online cha giải thích cua là đặt lấy cột môi nâng tầm bay cà phê khâu mà dương khâu mà dương thôi từ từ hai cái dân đăng thì lấy cột phát bay xài muối tại buồn để cột chỉ cần nhiều gì tới nếu về miền pram chúng nói chỉ là bây giờ ai đặt sai bàn thì mua lịch cốt thì mua đi dụ email là phải bao giờ nhé hay là đi xem ad còn miền nặng ấy thì buồn cứ cà phò bao giờ nghe mình gặp mình thì cái cần nhiều như vậy lịch cốt mày
lại nữa thì dân tiêm tiêu dân quay lại cột máy lại cột chạm ai đã ba này về đã hay gì trâu sai nhưng mà tạm comment đi nắng viêm miên là cam nó sai rồi bố nên tra đi chẳng lấy cốt nhưng lẽ nhưng mà ao thường về ní bây giờ select lại email nhỉ lại email bây giờ select ao dừng lục email cho lên đòn ở trên dừng chọn lục cái email nè dừng đỏ select những mấy gì chụp skip to mà tía là lên Instagram như dân bảy lúc đấy chơi skip tao đó cái nó vi ơi nè nó đọc nè nó nghe để không dựng lên comment tao kê nó bị chua quá thì mình đọc chẳng đọc nè nó chẳng giờ đang hơi dựng lên ấy dựng lên chua đây mình đang luôn rồi sau này cho giờ lại all lại nhưng mà đọc nè thì chơi lúc nè lúc tưởng all để let all để let all ấy đọc nè nó cứ comment chưa toàn ban chứ nhỉ với nó sai sập sai sập comment đi rồi, dương comment lên rút nè, nữa, mình rút ít ra này dương lên comment thấy Facebook dương bằng ha, chụp đôi mình đang luôn, anh nói dương select all đang all món thôi, còn mọi miền bằng ha, để cho những lúc cái này những lúc thấy nó comment nó cứ đại chẳng đâu, nhưng mình lấy all đi đó, này kế, chấm nói chẳng pram nó cứ việc kia, ôi dương ok tầm đó. Facebook dân là nào cái ok bạn rồi nắng dân lên ban vậy Facebook bong ôn lên miền chỉ cho nên là đăng thành lịch nó call bảo với bây giờ đăng thành ở tới nên ta trả khó nó nhom bạn cao với lấy từ sao rồi đã verify nhé còn đã đâu còn một bạn muốn khâu mà đo này đã lấy từ sàm chứ từ ngay xuôi một ca đọc dài chứ bàn tay dân bật bàn mấy bàn tay dân nó lên like lên gặp mình ở toàn bàn lấy vì nó đã điều nó lọc lại chứ về dân lại nó việc đó chứ Facebook như và từ tên mới nào vì lên những ai lấy bàn những ai lấy bàn với người Facebook nó vừa phê dừng lại đó vì lộn nó sorry đi qua thôi it's not available thì là ổi từ Facebook nó kêu block dạ phê hai giờ phi ngày mà phê phi màu trên phê dừng lại đó thì là ổi trên kịch đi sĩ mistake mode được chơi ok đó các bạn này nè chơi na các bạn và thứ hai Facebook nó phê dương chơi tối kia đạo dân mà anh dạ phê là phi phi ngay á phê là dân lọc hay dân chơi hay giờ ai nâng phi ngay mà phê phi mau the recent post something that violate Facebook policy so you are temporarily blocked from using the filter for more information visit the health center về về ai đang change chứ đâu nó health center về nó bị chạy bỏ dương on nó cài dương lấy nó bị trôn nó chỉ mau bỏ về Facebook cài trôn chỉ mau bỏ về ấy từ tàu cá dạ để chạy vì ngày thiết bạn Facebook dân nó đăng thảo dân ai lên của mình ban lên mấy ban thì ngay một thầy tí màu bạn dân ai like với bạn like đi của mình ấy lên với bạn đi khả năng Facebook cho mình nhớ sao dân lên không mà lẽ khan bỏ kì bạn thì đạn chân xong hợp quân từ nạp ca tam đan video đó đó chọc xong từ like nên comment với subscribe nó channel my all the time song mẹ mỗi phong là bây giờ tôi bán cho mẹ đăng video like like video nhóm xong ở cùng